Nih mobil Jeep teman-teman, keren banget. Ini bisa dijalanin. Teman, ini aku punya mobil. Beli di mana mobilan? Di itu kan mainan. Oh mainan, emang udah ada? Udahlah, ada di warung. Oh, beli mobilannya apa sih? Mobilannya warna merah. Wow. Dan aku beli kartu Boboiboy lagi. Coba lihat. Wah, bagus banget. Ini mobil Jeep namanya ya. Boleh dibuka? Boleh. Coba buka ya. Keren. Aku yang buka. Rippernya yang buka. Wow. Itu landing. Nih mobil Jeep teman-teman, keren banget. Ini bisa dijalanin. Bisa dijalanin nggak? Coba. Oh enggak, ini mah manual teman-teman, nggak ada mesinnya. Nggak ada mesinnya, jadi didorong manual aja kayak gini nih. Gitu. Ini mah buat di pasir. Seperti pasir ya, mobil Jeep. Ini buat mobil Jeep. Ini kalau hujan, tapi ini nggak hujan. Kemarin aku mimpi yang dikejar tua-tua. Ih, serem banget. Nih teman-teman, keren nggak? Nih, sekarang mau buka apa lagi? Buka Boboiboy. Boboiboy. Wah, ini adalah kartu Boboiboy. Ya ini Isinya apa ya? Boboiboy isinya apa ya? Wah, penasaran. Wow. Ini adalah Boboiboy Galaxy. sekarang Wah, bagus, ini ada hologramnya. Nih, kalau ini adalah Boboiboy apa ya ini? Keren banget. Ini adalah Boboiboy Galaxy Card. Nih. Kali ini si Peng. Nih, Peng. Kalau ini Boboiboy, tapi nggak ada hologramnya. Kalau ini Retaka. Ini Retaka, teman-teman. Monster. ayah yang di sininya ada hologramnya. Ada hologramnya ya? Bagus ya. Lihat ini nih. Mana. Iya, bagus banget ya, berkilau-kilau nih teman-teman. Ini Tuh. coba. Ya, berkilau-kilau. Ini ada si Kokoa dek. Mana si Kokoa? Kalau Iya, ini Boboiboy daun nih. Kalau ini Boboiboy air. Kalau ini Boboiboy apa ya ini ya? Ini Boboiboy apa teman-teman? Tahu nggak? Nih Boboiboy apa? Wah, ini Boboiboynya ganteng Ini banget. Boboiboy daun. Oh, daun. Nih teman-teman, Enggak tahu ganteng banget. mana. Aku juga Boboiboy. Boboiboy daun. Udah, dadah. Oke teman-teman, Duki mau buang sampah dulu. Buang sampah biar nggak berantakan. Dadah. Dadah.